Bang, ngitungin duit bae dari tadi percuma bang, duit banyak juga orang punya jabatan mah. Zaman sekarang mah yang di center jabatan bang. Apa bae sisa lo, gua jabatan, lagi ngaco gua lagi ngitung duit be tuh. Berapa tuh ngitung duit tuh lah? Ah, macem-macem aja lo. Kalau dia ngomong begitu bang, kan saya juga pengen kali dipanggil Bu RT bang. Macem-macem aja, bikin kacau gua ngitung duit. Kenapa lu ngikutin gua lo? Bang. Hah? Bener bang, namanya. Apaan? Abang mau ngecek. Bujung buset sah. Lu bikin malu gua aja sah. Apa kata orang sah? Orang kaya dikeloyor sunyon RT. Bener bang, nyanyiin RT Pink. Ih, saya orang sep banget dah bang laganya. Baru jadi RT doang udah bedemenan banget nyari janda mulu. Kali abang ntar jadi RT, abang tapi jangan macam-macam kalau jadi RT. Gue mau tanya, hasilnya apa jadi RT? Lihat duit gua aja banyak. Nggak ada hasilnya bang, justru abang duit banyak. Jadi abang ngabdi sama masyarakat, mumpung masih dikasih kesempatan. Sah, gue mah kalau mau juga gue bukannya RT, nyalon lurah. Gue tinggal ngomong ke Bapak Haji Ben. RT baik dulu, ntar kalau udah jadi RT baru. Bapak Haji Ben tuh tahu, gue orang kaya dikeloyor. Pak, ini kayaknya jabatan RT mau habis, nyalon lagi mah. Ya pastilah, nyalon lagi, ada tugas sebelum kelar ini. Lah nyalon baik, ada capeknya doang, ada duitnya juga lah. Ya pengabdian, kita namanya pengabdian masyarakat bu. Oh. Jadi begini, gue mau, tapi semuanya gue serahkan sama lo. Urusan masyarakat, urusan daftar, gue mau terima duduk nanti. Mau nggak lo? Mau, oke, siap. Mau kan bang? Mau? Mau. Jawab bang, jawab dulu. Mau kan? Ya udah. Nah gitu dong. Malu gua kalau jadi sah. Bisa diarak bocah gua. Jangan takut bang, abang belum perang so udah nyerah duluan. Ih. Yaudah sana lo ke dapur sana. Ya udah, mau kan bang? Iya udah sana. Kasih bang. Kepala RT. Macem-macem basah lo sih. Calon RT bentar lagi nih. Kira-kira yang muda nyalonin orang ya? Gue paling resep kalau yang muda nyalonin. Kalau yang tua, aduh. Ntar kalau diajak gotong royong ngeresulah mulu. Dia bilang segala sakit pinggang lah alasannya. Kalau yang muda gue resep gesit, langsung ngedruk-druk terus. Aduh. Sah, ini loh. Ada apa sih bang? Teriak baik. Gue mau si Jiun dulu. Ngapain? Lah katanya gue suruh calon RT sama lo. Maksudnya kan gue minta izin sama dia, kan dia orang terpandang juga di kampung Kloyor. Oh iya, bener bang. Semangat ya? Semangat. Nih, semangat nih. Semangat. Awas lo kalau gue nggak jadi lo. Berdoa bang, makanya jadi orang. Itu, jangan lupa tuh. Duit yang 20 bayarkan tuh ke online tuh. Di mana abang naruhnya? Oh di lemari, udah ya. Oh ya udah. Yuk, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, hati-hati bang. Ya. Ya. Terus siapa bayar itu calonnya? Ya belum tahu juga nih. Ya kalau masyarakat masih milih ayah sih ya, ayah tetap anuan sih. Ya, alhamdulillah terus gitu. Ya, iya. Iya sih, orang duitnya kita jalanin terus ya. Iya, rezeki mah dari mana aja bu, pokoknya ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuk aja dulu bu, dalam bu. Oh iya. Ada dulu mate. Ada ini, emang lagi istirahat deh dulu pak. Ini ngomong-ngomong gue mau ngasih sisa komisi kemarin udah gue balik kemarin. Karena ini sisanya nih. Iya. Ada sedikit doang lah. Gua penting minta ikhlasnya ya. Ngapain itu juragan Udah komen-komenan gue ke itu rumah. udah banyak lah pokoknya buat lu mah. Boleh kami lagi nih oleh nih. Nah, iya itu juga udah banyak banget deh. Kayaknya mau pinteran lu kali ya malah. Aduh, oleh malah. Ini ngomong-ngomong gini teh, Ya. gue mau nyalon RT. Ilah, Lagu ah, Canda itu mulu, juragan. gimana sih? Banyak-banyak Iben duit bicara. segala pengen nyalon jadi Udah lu RT. ganti aja, gantinya gua. Kirain enak Pengen kali nyobain jadi gua RT. nyalon RT. Aduh Pak, jadi RT mah janganlah Bapak mah. Aduh capek Pak, duitnya juga nggak ada malah. Ih, serius gua mah, ngomong serius ini. Iya benar, emang duitnya juga nggak ada. Kalau Gua juragan jadi nyalon RT bukan RT masalah mah. duit teh, bukan Udah masalah parah gaji. ini mah dah bahannya. Banyakan duit gua, Soalnya dia mah pasti main duit dah. Gua bagi lu. Bapaknya. Iya sih percaya ke semua Kalah Pak. dah. Cuman Kalau begini nih caranya. Bapak kadang-kadang tengah malam diteleponin sama warga Pak. Iya. Iya tengah malam, kadang pagi masih gelap, warga udah ngetok-ngetok pintu Pak, minta bantuan. Ora, gua pengen tahu gua mah. Si Aisyah yang keke bae gua disuruh jadi RT. Waduh. Pokoknya begini dia ngomong. Iya. Udah duit banyak, Iya. juragan. Kalau punya jabatan kan tambah mantap. Begitu. Cuman aduh, Bapak kan direpotin sama warga Pak, setiap saat dah. Udah, bodoh. Gua pamit aja deh. Pokoknya gua mah ya kalau emang lo paksa mau naik ya kita bersaing nanti di atas itu panggung. Iyalah kalau gitu Pak. Ya, Ya. jangan marah lo. Iya enggak marah saya Pak. Assalamualaikum. Ya, Waalaikumsalam. Lah juragan mau kemana ini? Gua mau silaturahmi ke Jiun. Waduh. Jangan kena sogok juga nih dia. Pasti main duit dia mah nih. Mau Jiun. Itu juragan Pak segala nyalon jadi RT. Tahu gua lah. Oh, gini. Berat kayaknya kalau lawan dia mah udah pasti Atau orang sehat kayaknya dia mah main duit. pasti main duit Kita mah dia. mah orang punya duit, Pan. Udah nih lah. Jadi hasil jual tanah kemarin nih juragan ngasih nih ya. Pegang ya. Banyak banget, Pak. Iyalah, gua mau ke rumah Bapak Jiun dulu ya. Ngapain? Ya, biasa ngobrol sama dia lah. Oh iya. Masa Allah, ini gue megang duit banyak amat ya. Mudah-mudahan Beng ngurusin. Assalamualaikum, On. Waalaikumsalam. Weh, juragan ini. Iya, ada rumah lo? Ada, gue baru biasalah istirahat di rumah. Capek habis ngayeng terus. Hah? Capek gue habis dari kontrakan. Nagih. Nagih. Oh, dapat? Ngilang mulu, terus lagi ngilang. Apa gue uber-uber ngilang mana tahu? Emang orang sekarang nggak pintar ngilang. Iya. Lu kemana mana lo? Ora, ini tumben ini. Ini gua ngomong-ngomong, gua kan dipaksa bae sama si Aisyah. Ya, Gua suruh nyalon RT. Gua bingung. lah bagus. Lalu mau bagus, guanya embung tapi gua dipaksa bae ya. Gimana ya gua ya? Ya udah, nyalonin aja. Apa Maksud- kata bini mah turutin. Maksud gua datang ke sini juga gua minta dukungan sama lu begitu. Ah, siap pokoknya, tenang aja. Ku rindu kayamu ketika bermanja Kau terlepas rumah. Astagfirullahaladzim. Aduh, juragan udah di rumah Bapak Jiun ya. Warga kalau nggak milih gua anggap warga pada bego. Emang. Harusnya kan dia harus milih gua nih. Wah iya, istilahnya udah nggak bakal nyusahin. Iya bener. Orang kayak itu RT pink tuh, Ya. lagu doang. Oh, itu. Iya, Iya, gua udah. denger segala mau kawin lagi lah, laguan. Iya bener apa? Iya, Nggak ngajak-ngajak tuh gua RT kawin najis lagi. banget ngeliatnya. Wah, ya udah jangan disogok dia nih. Pasti dia mah orang banyak duit dia mah. Ih, banyak amat ini kan duit. Pegang apa ini? Lah tau sendiri lah gua memang duitnya banyak. Maksud gua begini nih, duit nih. Lu atur sama orang lingkungan lu. Lu Iya, iya. Kasihin tuh duit tuh, bilangin aja. Juragan mau nyolon RT. Iya, Gitu. ini mah namanya nyogok kan. Ya bukan masalah nyogok, nyogok gua pakai galak, gua bagi duit sama lu. Lu jangan kata bahasa anak sekarang nyogok kan gitu. Jadi lu nggak mau? Ya, jangan lah benahin benahin duit mah. Hebat amat lu. Main tenang Soal mah duit. itu, kita main oke lah, main itu aja. Ya udah kalau lu nggak mau mah. Itu mah tinggalin selembar mah. Lah selembar buat apa lu? Eh lah, buatnya aja lu ngopi apa. Hebat ya. Ah, tuh triknya begitu. Ada orang susah sekali nolak rezeki. Ya Ya udah. Pokoknya udah tenang aja, Juragan mah. Udah, Assalamualaikum. Ya. Tapi lu salam. dukung gua ya. Iya, siap lah. Yuk. Yuk. Waduh, bagaimana sih Juragan? Belum apa-apa udah main sogok-sogokan baik. Mending kalau dia jadi nanti. Aduh, parahin mah Juragan. Mentang-mentang banyak duit. Siapa? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wih, Lagi nyantai nih, Bang. Biasa gua di rumah kalau gini lagi nyantai. Iya. Ya, Tadi ada Juragan ngapain sih? biasa. Iya. Kan nyalon RT dia juga. Oh iya. Iya, biasa minta dukungan. Ya, gue sih siap-siap aja begitu. Oh iya. Ya, Iya. Saya juga kemarin ini mau ngebalesin omongannya kemarin. iya. Iya. Ya, saya kok mau naik lagi nih. Ah. Ya mohon bantuan saya juga. Oh siap itu mah, udah tenang lu Iya. mah. Udah gue pikirin itu mah. Ya, jangan dipikirin doang. Ntar pas di biliknya udah nyolok saya aja udah. Gue bantu itu mah. Iya, Udah tenang baik. Bini abang, terusnya anak-anak abang sama mantu. Iya. Bilangin sama tetangga juga bilangin. Iya. Udah tenang itu mah. Ntar pokoknya anak gua, mantu gua, bini gua bilangin nanti tenang aja. Is, ngomong-ngomong, abang punya rokok abang? Oh, kok ora? Ora, iya. Gitu ya. Nah, gua rokok emang. Iya, orang bawa rokok mah ntar beli wae nih ya. Oh, Iya. ya udah tuh gua terima ya nih. Iya. Buat beli gua apa rokok gua nih habis. Ya udah kalau gitu tenang aja lu mah. Ya udah, saya permisi dulu tuh ya. Ya udah, Tempat yang lain lah ya. Ya. Ya udah. Ya. Assalamualaikum. Salam. Kalau diikutin ini mah nih. Ah, orang beres juga kayaknya dia nih. Wah, main duit dia mah nih.